Poliglotski način, učite se več jezikov hkrati. Tema lekcije: kuhinjsko shranjevanje. Posoda za hrano. Контейнер для еды. Pojemnik na żywność. Nádoba na potraviny. Nádoba na potraviny. Škatla za malico. Ланчбокс. Lunchbox. Krabička na oběd. Obedar. Vrečka za hrano. Пакет для продуктов. Woreczek na żywność. Sáček na potraviny. Vrecko na potraviny. Vrečka za zamrzovanje. Пакет для заморозки. Woreczek do zamrażania. Mrazicí sáček. Mraziace vrecko. Živilska folija. Пищевая пленка. Folia spożywcza. Potravinová fólie. Potravinová folia. Aluminijasta folija. Алюминиевая фольга. Folia aluminiowa. Alobal. Alobal. Schramba. Кладовая. Spiżarnia. Spíš. Špajza. Kuhinjska omarica. Кухонный шкаф. Szafka kuchenna. Kuchyňská skřínka. Kuchyńska skrzynka. Kuhinjski predal. Кухонный ящик. Szuflada kuchenna. Kuchyňská zásuvka. Kuchyńska zásuvka. Kuhinjska polica. Кухонная полка. Półka kuchenna. Kuchyňská police.
Kuchyňská polica. Stojalo za začimbe. Палка для специй. Stojak na przyprawy. Stojan na koření. Stojan na korenie. Sponka za vrečko. Зажим для пакета. Klips do woreczka. Klips na sáček. Klip na vrecko. Detergent za posodo. Средство для мытья посуды. Płyn do naczyń. Prostředek na nádobí. Prostriedok na riad. Detergent za pomivalni stroj. Средство для посудомоечной машины. Detergent do zmywarki. Prostředek do myčky. Prostriedok do umývačky. Pomivalni stroj. Посудомоечная машина. Zmywarka. Myčka. Umývačka riadu. Gobica za posodo. Губка для посуды. Gąbka do naczyń. Houbička na nádobí. Szpongia na riad. Krtača za posodo. Щетка для посуды. Szczotka do naczyń. Kartáč na nádobí. Kefa na riad. Krtača za ribanje. Щетка для чистки. Szczotka do szorowania. Kartáč na drhnutí. Kefa na drnucie. Čistilna gobica. Металлическая губка. Druciak. Drátěnka. Drôtenka. Ocejalnik za posodo. Сушилка для посуды. Suszarka do naczyń. Odkapávač na nádobí.
Odkvapkávač nariad. Kuhinjsko korito. Кухонная раковина. Zlew kuchenny. Kuchyňský dřez. Kuchyňský dres. Cedilo za korito. Ситечка для раковины. Sytką do zlewu. Sítko do dřezu. Sitką do drezu. Papirnata brisača. Бумажное полотенце. Ręcznik papierowy. Papírová utěrka. Papierová utierka. Čistilna krpa. Тряпка для уборки. Ściereczka do sprzątania. Čisticí hadřík. Čistiaca handrička. Čistilni robčki. Чистящие салфетки. Chusteczki czyszczące. Čisticí ubrousky. Čistiace obrúsky. Čistilni sprej. Чистящий спрей. Spray czyszczący. Čisticí sprej. Čistiaci spray. Pršivka. Распылитель. Butelka ze spryskiwaczem. Rozprašovač. Rozpraszowacz. Gumijaste rokavice. Резиновые перчатки. Gumowe rękawice. Gumové rukavice. Gumene rukavice. Koš za smeti. Мусорное ведро. Kosz na śmieci. Odpadkový koš. Odpadkový kôš. Na Flashcards Luna je na voljo več kot 180 tematskih kompletov, 6 pa se lahko učite več jezikov hkrati v katerikoli kombinaciji, ki jo izberete. Skenirajte QR kodo, odprite ta komplet in sestavite svojo kombinacijo jezikov.